Assalamualaikum teman-temanku semua. Di sini kita mencoba update kembali dari lokasi tanjakan Batu Jomba untuk sekedar berbagi informasi di mana situasi dan kondisi tanjakan Batu Jomba hari ini, dan meliput dari beberapa kendaraan yang melintas yang dari arah Medan maupun arah sebaliknya. Di sini masih di sekitaran jam 9 pagi ya teman-teman, dimana hari ini hari Selasa 10 Januari 2023. Sepertinya ini akan gagal. Markais doon. Di sore harinya terpantau kita ini ada bus PMH yang dari Toba menuju daerah Kota Jambi.
Serius. Mungkin sekian dulu untuk video kita kali ini. Kalau ada banyak admin yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.